Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wa dunya wal akhirah. Wa kadza rawatibus salati, dan seperti itu pula sunat muakkad, rawatibus salati, sunat-sunat rawatib, sunat-sunat yang mengiringi sembahyang fardu. Jadi itu pahalanya ganal pada kita tarawih lah, bulan puasa pulang nih. Jadi makanya sunat subuh itu sampai Rasulullah mengatakan rak'atani minal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat daripada fajar, 2 rakaat daripada sunat fajar, sunat subuh itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Pahalanya tuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Itu sunat subuh aja. Ada lagi 2 rakaat menkawati 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat sesudah zuhur. Bulan puasa berang amun kada ya 2-2. Bulan puasa nih kalau kita ada qadhaan niat mengqadha, bila kadada sunat qabliyah zuhur. Nabi mengatakan man shalla qabla zuhri wa ba'daha arba'a harramallahu jasadahu 'alan nar. Siapa sembahyang sebelum zuhur dan sesudah zuhur 4 rakaat, harramallah jasadahu 'alan nar. Allah haramkan jasadnya dibakar api neraka. Jadi nangkaya qabliyah asar itu Nabi mengatakan rahimallahu mra'an shalla qablal asri arba'a. Menyayangi Allah orang nang sembahyang sebelum asar itu 4 rakaat. Artinya Nabi mengatakan disayangi Allah orang tuh. Nah jadi ini kembali ke diri kita aja. Kita kada menilai orang, kada memandang orang, kada mikirkan orang. Jadi sebagai cambuk ke diri, kalau selama ini kita jangankan 4 rakaat qabliyah asar, 2 rakaat aja kita kada kawa menggawi, maka itu kawa kita ma'anu kadiri, berarti kita ini masih jauh daripada hamba nang disayangi Allah. Berarti aku nih ada disayangi Tuhan nih. Buktinya aku ada kawa menggawi qabliyah asar. Tak apa kita nang sekaligus 4, kita bertahap aja 2 dulu sampai kawa istiqamah hanya tambahi. Nang kaya sembahyang sunnah maghrib tuh, kita Nabi mengatakan tuh siapa sembahyang sesudah maghrib 6 rakaat maka seakan-akan dia beribadah 20 tahun. Artinya 6 rakaat tuh qabliyah 2 misalnya, sembahyang sunat taubat, sembahyang hajat 6. Kalau Habib Umar bin Hafiz sidin setiap habis maghrib mahadang isya bulan puasa tuh sidin sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih mun kaya kita
sembahyang tasbih ini paling nisfu Sa'ban. Habib Umar mun kita kukulirannya nih tuh, kukulirannya maghrib isya nih, mun kawa belingkun aja dulu nah berapa nah orang bang barat bepuat kakak kanyangan mbah makan pada mah ingat Habib Umar sidin buka tuh sekedar sunnah aja, buka pakai kurma 3 biji kan, minum sampai maghrib, mahadang maghrib ka isya tuh nasidin sembahyang tasbih. Jadi ba'diyah maghrib 2, kalau sembahyang tasbih 4 isanya tuh sidin maka jadi imam, dan tarawih sidin tuh 2 juz Quran sama laman tuh 2 juz. Jadi sidin selama Ramadan tuh 2 kali hatam, maka jadi imam sidin pula, maka belajaran jadi waktu kita di sana tuh nang kita lihat dengan mata biasa kita nih, waktu Habib Umar tuh kada ibadah, semuaan ibadah, majar, zikir, sholawat, Sidin tulak kemana kah? Tulak Sidin bila lawas mahadang di pesawat tuh suruh Sidin mursidin baca kitab di bandara tuh, baca kitab mursidin belajaran tuh Sidin. Belajaran Sidin. Ada kayak kita mahadang di bandara setengah harian guringan aja. Dan Sidin Quran tuh seminggu sahatam Sidin. Itu nang di luar sembahyang. Nang kayak ba'diyah isya tuh. Ba'diyah isya tuh mun kawa Ramadan nih barang 4 rakaat. Mun kita kada kawa di luar Ramadan. Karena Nabi mengatakan man shalla ba'dal isya arba'an faka'an nama adraka lailatul qadar. Barang siapa sembahyang sesudah isya 4 rakaat, baik 2 kali salam atau 1 kali salam, maka seakan-akan dia bertemuan Lailatul Qadar. Dan kita alhamdulillah kita mudahan jangan ria. Kita alhamdulillah selama Ramadan nih kita berusaha istiqamah untuk sembahyang ba'diyah isya tu 4. Amun di luar Ramadan imbahan aja 4 rakaat tuh, bila takana rajin, takana kuler aja 2 rakaat aja. Artinya Ramadan nih kita tingkatkan ibadah kita Ramadan ini. Rugi kita. Amun tahun dudi kita belum tentu berdapat Ramadan. Banyak orang kan tahun tadi ada bersama kita Ramadan. Tahun tadi ada arwah Jani, tahun ini gak ada lagi sih Din. Banyak tahun-tahun tadi orang yang ada nang hadir lawan kita. Ini ada lagi tahun dudi. Ada juga kah kita kena Ramadan tahun dudi? Tahun ini sudah 20 nah. Malam esok 21 kita mulai sudah sembahyang tasbih mulai jam 2 malam, sembahyang tasbih, sembahyang hajat. Jadi jam 3 tuntong salat baharaguan kan. Jam 2 lah paling jam 2 saparapat diranuakan. Malam esok 21, malam Kamis 22, malam Jumat 23.
Ujar Imam Abdullah Al-Haddad, kalau di 10 akhir itu bertemuan malam Jumat tanggal ganjil, maka itu sangat diharapkan Lailatul Qadar. Itu Imam Abdullah Al-Haddad mengatakan tuh, bila 10 akhir tuh ada tanggal ganjil malam Jumat, itu sangat diharap kuat itu adalah malam Lailatul Qadar. Nama suaranya Imam Abdullah Al-Haddad, seorang wali kutub 60 tahun pada makam kutubnya itu. Dan kawa kita menghidupi malam-malam tuh nah. Ada kayak orang bang, orang semakin bermaju, semakin naik bulan Ramadan, semakin berhimat beribadat. Semakin mendekati akhir Ramadan, orang semakin sedih karena ditinggalkan Ramadan. Ada kita semakin parak, lumus, semakin gembira hari raya parak. Hari raya. Nah, jadi selama Ramadan ini barang nah cangkali beribadah sunat, terutama sembahyang sunat, sembahyang sunat rawatib dah. Nah, Nabi mengatakan, man shalla isnatai asyrata rak'atan fi yaumin wa lailatin tatawwa' arba'an qabla zuhri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'dal maghrib wa rak'atain ba'dal isya wa rak'atain qabla salatil fajr bunyalahu bihinna baitun fil jannah. Siapa sembahyang 12 rakaat sehari semalam sunat, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudah zuhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya, nang standar aja nih 2 rakaat sebelum subuh, Allah ulahkan istana dalam surga. Allah ulahkan istana dalam surga. Istana dari intan permata, batu-batanya dari emas. Namun kita bula rumah kada mayu 100 juta, namun beton itu ini istana. Orang yang menjaga sembahyang sunat rawatib, apalagi di bulan Ramadan. Dan bulan Ramadan itu bulan mulia, setiap amalan sunat nilai wajib. Sembahyang sunat pahalanya sama sembahyang wajib di luar Ramadan. Jadi sembahyang sunat di bulan Ramadan bernilai seperti sembahyang wajib di luar Ramadan, nilai pahalanya. Adapun sembahyang wajib di bulan Ramadan 70 kali lipat lebih bernilai dari sembahyang wajib di luar Ramadan. Kemudian wadduha, sembahyang duha. Duha ini masuk berat juga anak istiqamah. Padahal waktunya tuh mulai 6:30 tuh sampai zuhur. Waktunya simpanjangan tapi berat. Berat istiqamahnya menawaya hendak. Awak emang gawi wayah hendak.
nang berat itu nang istiqamah, apalagi nang jamnya menatap, wah berat lagi itu. Karena amalan itu bila istiqamah di waktu cepat jadi, cepat kita dapat khasiat atau maunah atau barakat daripada amaliyah itu. Karena apa? Karena dibantu oleh malaikat-malaikat ampunnya waktu itu. Ini setiap waktu itu ada malaikat yang menunggu jam 9, jam 10, jam 11, ada malaikat lain tugasnya itu. Jadi amun kita istiqamah amalan tuh, misalnya jam 9 sembahyang duha, jam 9 ke jam 10 misalnya kita tetapkan itu sembahyang duha, malaikat yang jam 9 itu madang sudahnya di jam 9 itu nah madang. Nah, ini waktu si anu jinya dihadanginya oleh malaikat, dihadanginya. Berarti cepat jadi bila kau istiqamah di waktu itu. Lebih cepat daripada orang nang wawayahano mbahanu jam 7, mbahanu jam 8, jam 9 menduha. Bila orang istiqamah di waktu tetap waktunya seitu. Karena ada nang menunggui sudah, yaitu malaikat ampunnya waktu itu. Jadi cepat khasiatnya dapat. Misalnya fadilah sembahyang duha sekira rezeki lancar, kita melakukan duha tuh di waktu apa nang kita kawa istiqamah. Memang waktunya tuh mulai 6:30 sampai zuhur, sebelum asal belum masuk zuhur aja masih sempat sembahyang duha tuh. Asal belum azan zuhur masih sempat saja manduha. Tapi amun betatap waktu, harat benar amalan tuh, harat benar. Nah ini nang betatap waktu ini nang kita nang ngalih banget, ngalih benar. Satu dua satu dua. Biar kita sarak 2 rakaat aja. Kada 4, kada 6, kada 8. Sembahyang duha tuh paling banyak 12 rakaat. Paling banyak 12 rakaat, tapi nang paling afdal 8 rakaat. Nanti kalau paling banyak 12, artinya orang hendak menggawi nang paling banyak rakaat dua berapa? 12 boleh. Tapi nang paling afdalnya paling utamanya 8 rakaat. Kenapa jar? Karena itu gawian Rasulullah. Nah, Rasulullah menggawi sembahyang duha 8 rakaat. Tapi Sidin mengatakan boleh aja 12 rakaat. Tapi nang Sidin gawi 8 rakaat. Ada dikatakan la yuwadzibu ala salatid duha illa mu'min. Kada kawa tugul untuk sembahyang duha kecuali orang nang beriman.
nang imannya kuat. Jadi hendak tahu kita nih termasuk mukmin nang kuatkah imannya nih. Salah satu kita ada menilai orang nih, kalau kita ada bicara orang ke diri aja, bila hendak tahu diri kita ini masuk orang beriman, nah imannya kuat, kayak apa sembahyang duha kita, kawalah tugol. Satu, ada riwayat lagi, la yatruku duha illa munafiq, kada akan meninggalkan duha kecuali man fi qalbihi nifaq, orang yang di hatinya ada nifaq. Jadi amun orang-orang yang di hati ini ada sifat munafik, nang pandir katuju berdusta, berjanji katuju menyalahi, nah pala munafik nih tak. Nah orang-orang nang itu tah ada cagaran kawa tugul sembahyang duha. Nah jadi ini ukuran ke kita aja nenek. Kalau kita hendak menilai diri kita aja kayak apa? Waktunya panjang, mulai 6:30 sampai sebelum zuhur. Paling sedikit 2 rakaat sahaja. Ayatnya apa ayatnya? Fatihah lawan kuliah, Fatihah qul huwallah jadi aja juga. Memang abdalnya Fatihah wasyamsi wadduhaha. Rakaat kedua Fatihah dan wadduha. Itu 2 rakaat pertama, 2 rakaat selanjutnya biar Fatihah kuliah, Fatihah qul huwallah. Kalau kita mamil 4 atau 6. Tapi kada hafal wasyamsi wadduhaha, kada hafal wadduha, kuliah qul huwallah jadi haja juga. 2 rakaat gin. Asal istiqamah, asal tugul harat sudah. Apalagi amun jamnya pas. Ini aku tetapakan aku nih bila begawi jam 9 ini biasanya tawai, atau jam 9 istirahat ibu begawi di pasar, begawi di perusahaan, atau orang yang manureh kira-kira jam 10 sudah ada di rumah, boleh ke rumah bawa sembahyang 2 rakaat tetap akan itu. Artinya karena ada ujiannya tuh, ujiannya nang di diri ka kulir atau ada nang apakah kalau kita menjaga nang itu lakas tuh jadi amalan. Fadilat tuh dapat kita rasakan. Sembahyang duha itu apa? Menarik rezeki zahir dan batin. Rezeki zahir napa? Duit, harta. Nah, rezeki batin napa? Ilmu, taufik, hidayah, ma'rifat. Itu rezeki batin itu. Amalan dari guru di Gampa atau dari guru Wahab, amalan apa? Sujud terakhir di sembahyang duha. Sujud terakhir di sembahyang duha, baik kita misalnya anak 4 atau 6 atau 8. Nah sujud terakhir di sembahyang duha itu baca ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab 14 kali. Apa arti ya Wahab itu? Wahai yang maha memberi, wahai yang maha memberi, wahai yang maha memberi. Wahai yang maha memberi, wahai yang maha memberi. Nah ini sudah 14 kali. Napa hendak? Napa hendak? Hendak sugih.
minta kasugihan lawan nang maha sugih. Minta alim, minta kealiman lawan nang maha alim. Ayo. Bila bahasa Arab kawa disuarakan, bila bahasa Indonesia di hati aja. Minta jodoh bagi nang belum bebine, wajah. Ay, mengapa? Semuaan ampun Allah Ta'ala. Jangan putus asa. Mahandaki bebinian nang itu misalnya. Minta lawan Allah, bebinian itu makhluk Allah Ta'ala juga. Jangan putus asa. Bahkan ada mungkin aku nyahakon non dia aku aja misalnya. Nah itu menyerah berdahulu ngarannya itu. Minta lawan Allah. Ada kaifiat sembahyang duha nang harat. Nang tu bila ada hajat ganal kawa digawin itu. Nah, sembahyang duha 4 rakaat. 4 rakaat. Setiap sujud membaca Ya Hayyu Ya Qayyum 50 kali. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum. Jadi dalam setiap rakaat itu 100, berarti 4 rakaat itu 400 kali Ya Hayyu Ya Qayyum. Nah, jadi Ya Hayyu Ya Qayyum itu Ismul A'zam menurut Imam Ghazali. Jadi bila ada hajat nang secara akal kada mungkin kita mendapatkan itu, secara akal, secara kemampuan kita sebagai manusia nih memandang kayak aku nih kada mungkin jadi presiden, malah hendak jadi presiden, malah kan itu rutin. Tapi rugi pang menghendaki dunia pang itu. Tapi kenapa ada Jokowi itu bang? Atau menahu sih dia banyak anak jadi presiden, timbul Jokowi yang jadi ya. Men Allah menghendaki tuh harap benar tuh. Ya Hayyu Ya Qayyum tuh Ismul Azam Imam Ghazali itu. Bahkan Imam Ghazali sidin mengatakan nang siapa membaca Ya Hayyu Ya Qayyum tuh sugih dunia akhirat di situ. Napa nang diangan-angankannya tercapai, napa nang dikehendakinya dapat. Ya Hayyu Ya Qayyum. Karena itu pendapat Imam Ghazali Ya Hayyu Ya Qayyum itu Ismul A'zam. Nang idza su'ila a'ta, apabila diminta Allah akan memberi. Apabila kita berdoa dengan Ismul A'zam itu ajaba, Allah perkenankan, Allah jawab. Jadi di sujud itu baca Ya Hayyu Ya Qayyum 50 kali. Nah, tapi bila lapah bang, sebab setiap kali sujud tuh Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum 50 kali. Tuntang berdoa, Ya Allah beri ulun ilmu nang bermanfaat. Kalau minta sugih lapah. Tapi bila orang tuh minta ilmu, sugih dapatnya, wibawa dapatnya. Nabi Sulaiman tawari Tuhan hendak sugih kah, hendak kerajaan kah, hendak ilmu kah? Nabi Sulaiman milih ilmu, akhirnya dapat sidin beritaan. Kerajaan dapat, kesugihan dapat. Amun orang minta sugih belum tentu ilmu dapat. Amun orang minta kerajaan belum tentu ilmu dapat. Tapi kalau minta ilmu mencakup sudah semua.
Wat tarawihu dan tarawih sunanun sunat-sunat laha bagi sunat-sunat itu fadlun keutamaan wa thawabun azimun pahala yang ganal. Jadi tarawih ini jangan dianggap ya walaupun diandak sini pauncitan. Nah, artinya kita bila kada tarawih rugi juga kita bulan puasa. Apalagi tang orang tarawihannya di warung jablay ya pulang ya. Nah, orang tarawihannya berjalanan ke sana kemari. Nah, rugi benar nih tuh. Ya kita tuh berpikir pada nang hadis Nabi itu nah. I'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada. Itu hadis Nabi itu patukan kita. Ya'mal li dunyaka bekerjalah kamu untuk dunia ka'annaka ta'ishu abada seakan-akan kamu hidup salawasan. Nah, apa artinya nih tuh? Untuk urusan dunia masih ada hari isuknya. Untuk urusan dunia kawa ditunda. Ada aja waktu lain. Kada hari ini isuk, kada isuknya, kada isuknya, kada minggu ini minggu dude, kada minggu ini minggu dude, kada bulan ini bulan dude, kada tahun ini tahun dude, kada takawin tahun ini tahun dude. Iyalah. Ada bapak ada aja untuk urusan dunia. Tahun 2023 lumbus kawin 2024. Mahadang pemilu kayaknya kalau jadi ya Allah. Tanang urusan dunia nih. Awah aja. Nah, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada. Bekerjalah kamu untuk akhirat seakan-akan kamu mati esok. Artinya bila kada wayah ini digawi kada sampat lagi. Oh tarawih aku tahun nang ini aku kaina aja, aku tahun dudi aja tarawih tahun dudi aja. Nah, salah berpikir kayak itu. Tarawih nang tahun ini aku biar ada ala kadarnya aja bila anak tarawih. Nah, tampulo aku artinya masih anom. Aku hendak berjalanan aja dulu beremian. Jadi kakawanan tarawihnya berjalanan. Kakawanan tarawihnya berjalanan. Akhirnya aku tahun dudi aja. Oh berhimat kena tarawih bujur-bujur. Amun berumur. Nah itu. Nah itu tarawih. Jadi jangan kada digawe rugi juga. Wa amma saumu adapun puasa wa huwa tsalitsu min arkanil Islam dan puasa itu ats-tsalits yang ketiga min arkanil Islam dari rukun-rukun Islam. Fahuwa maka bermula puasa itu imsakun manahan diri dari makan, minum, dan berhubungan laki bini. Ma'rufun dikenal tahuan aja sudah bila bulan puasa itu kita makan kada boleh, minum kada boleh siang harinya, berhubungan kada boleh. Ala wajhin makhsusin atas rupa yang tertentu. Ada aturannya. Ada aturan mulai apabila diatur orang waktunya tuh diatur orang mulai apabila mulai imsak tuh mulai apabila mulai waktu masuk waktu apa fajar nah sampai apabila sampai maghrib.
Ini ada juga puasa orang kafir. Puasa orang kafir itu nang puasa bersambung. Puasa orang kafir tuh. Mati Islam kada kayak itu, kada sesuai dengan fitrah. Ada aliran di agama Hindu sampai sekarang masih ada. Jadi untuk mencapai kesempurnaan tuh buhannya sekira puasa sampai mati. Puasa sampai mati. Bila kawam gawin itu tuh sempurna tuh kena anu aja. Ngasian. Puasa sampai mati. Jadi mulai puasa tuh kada makan kada minum sampai mati. Ada nang 3 hari, ada nang seminggu. Pokoknya sampai mati tuh. Bila kawan kayak itu tinggi derajat, tinggi martabat anggapan buhannya. Jadi sampai muntong nih dilakbani, ada nang dijahit muntong nih. Saya kira jangan pacah puasanya. Nah itu puasa tapi kada sesuai dengan fitrah manusia. Kada sesuai dengan fitrah manusia. Itu ada aliran tertentu di Hindu, ada di India tuh. Menang puasa sampai mati neng itu. Kita syukur diberi Tuhan agama Islam itu agama yang sesuai lawan kudrat manusia ini, kemampuan manusia, fitrah manusia. Desa puasa sampai mati tuh, sampai mati. Napa kangarannya itu tuh puasa sampai mati itu? Ala wajihin maksus asas serupa yang tertentu ada aturan. Nah, diantaranya minho daripada rupa yang tertentu itu an-niyatu baniyat likulli yaumin bagi setiap harinya. Baniyat setiap hari. Baniyat itu apabila watabiyituha malam makan niat. Jadi berniat tuh mesti di malam hari. Artinya mulai habis buka tuh boleh sudah berniat puasa esok hari. Habis tarawih boleh sudah berniat esok hari. Apalagi nang artinya hendak bersahur nawaitu somagadin boleh juga. Atau haratan mendengar bunyi sarina, bunyi imsak, mendepas begitu mendengar bunyi sarina berniat boleh juga. Apa risikonya bagi orang yang kada ingat berniat di malam hari? Nah, menurut mazhab Syafi'i, bagi orang yang kada ingat niat di malam hari, begitu nang sudah subuh hanya ingat, atau sudah siang hanya ingat, aku kada ingat berniat di malam tadi puasa. Napa orang itu? Orang itu wajib imsak, kada boleh makan, kada boleh minum, kada boleh berhubungan laki bini, sama seperti orang puasa. Ini konsekuensinya. Kalau kita kada ingat berniat, kita ini dihukumkan kada puasa, namun tetap wajib melaksanakan seperti orang puasa. Kada boleh makan, kada boleh minum, kada boleh berhubungan laki bini. Bila makan tambah dosa, bila minum tambah dosa, bila berhubungan laki bini tambah dosa. Sama orang nang buka puasa kada ada uzur tuh. Orang nang buka puasa kada ada uzur. Inya kada puasa, kada ada uzurnya, buka. Itu berdosa. Oh, aku sudah batal juga aja. Makannya tambah dosa, minum tambah dosa, kada nang anu kada. Jadi berniat malam makan niat itu jangan dianggap remeh. Artinya guru-guru berarti nang malah jari menganjurkan imbah tarawih, imbah witir itu berniat. Karena waktunya panjang, mulai nang imbah buka puasa tuh. Itu malam sudah tuh boleh berniat nawaitu saumagadin boleh.
Imba maghrib kah? Imba isya kah? Nang panting malam habis tarawih kah? Hendak bersahur kah? Pas mandar imsak kah? Karena begitu panjang waktunya, tatap kita kada berniat daripada kita kada perhatiannya nih. Sudah siang hanya ingat, aku kada berniat malam tadi. Kada boleh makan, kada boleh minum, kayak orang puasa tuh, Pak. Nah, lalu ada solusinya. Nih, tapi itu digawe hanya di malam pertama Ramadan. Jadi malam pertama Ramadan itu kita maumpati mazhab Imam Malik. Nah ini nang ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Perbedaan para imam itu rahmat bagi umat. Nah mazhab Imam Malik mengatakan puasa Ramadan sabulanan itu satu paket cukup sekali niat di malam pertama. Jadi malam pertama tuh berniat sengaja aku puasa Ramadan sabulanan tahun ini. Nah, karena Allah Ta'ala. Itu bahasa Indonesia aja. Sengaja aku puasa Ramadan sabulanan tahun ini. Karena Allah Ta'ala. Tapi itu di malam pertama aja. Dan kita harus tahu kita umpat mazhab Imam Malik paguruan Imam Syafi'i. Nah jadi bila kita dalam perjalanannya misalnya hidup 15, hidup 20, pas kita kada ingat berniat malam tadi, kada ingat sudah siang hanya ingat aku kada ingat berniat malam tadi, ada berniat malam tadi, tapi kita berniat di malam pertama sudah kita berpindah mazhab ke Imam Malik, maka puasa kita sah. Watabyituha dan memalamakan niat minal lail di malam hari. Wal imsaku dan menahan diri anil mufattirat daripada yang membatalkan. Minat ta'am menahan diri daripada makanan. Wasyarab minuman, wal jima'i jima berhubungan laki bini, wal istimna'i dan istimna mengeluarkan air mani. Itu kalau bulan puasa itu batal puasa. Sejapa-japa pas keluar istimna membatalkan tuh bimubasyaratin dengan bersentuhan. Amun duduk melihat binan lewat mahayal keluar ke batal. Karena dengan pikiran ini ganas dua mahayal aja keluar orangnya. Tapi amun mubasyarah bersentuhan matinya mencium bini itu di siang Ramadan makruh benar. Nabi Sayyidina Umar tak mimpi berdapat Nabi. Sayyidina Umar waktu jadi khalifah nih tak mimpi berdapat Nabi. Dipalingin Nabi, bepaling Nabi. Jadi Sayyidina Umar, kenapa pian wahai Rasulullah bepaling kadang ulun kah? Sayyidina Umar min Tuhan Nabi ikam mencium bini ikam kalau Nabi di siang Ramadan. Nabi kada senang. Nabi kada tuju. Kan Sayyidina Umar aja dipalingin Nabi. Sayyidina Umar dah nang al-Khalifatu Tsani Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab ya mencium bini di siang Ramadan, malamnya tak mimpi berdapat Nabi, kada direni Nabi, berpaling Nabi. Apalagi kayak kita nang ini sabar-sabar dulu, siang malam ada aja.
Kalau pas mencium bini, pas keluar istimna tuh, mengeluarkan air mani itu batal puasa. Wal istiqaah, menahan daripada istiqaah muntah, bil ikhtiar, dengan ikhtiar. Ikhtiar lain darurat, keadaan normal ikhtiar tuh. Ikhtiar tuh keadaan normal maksudnya. Lain kalau darurat, kita misalnya marga ada sengaja timbul muntah. Nah, itu bujur-bujur di keluarga sok ada betal. Tapi amun nang pas muntah bujur betal. Atau besikat gigi siang bersubuh, besikat gigi pas muntah, gara-garanya ada kalau desak, ada kalau bagi anak besikat gigi pas mengguli-guli kala muntah betal tuh. Jadi amun kau besikat gigi tuh kan ikhtiar ngarannya. Ikhtiar tuh kehendak seorang, pilihan seorang. Di bahasa kita apa? Di papa ulah. Makanya besikat gigi itu amannya tuh sebelum imsak. Kalau rasa nih tuh nah, kan ada rasa min, rasa udul tuh nah ada. Tetaguk. Iya, mun rasanya aja, ya udulnya. Mana kita tahu? Orang salismaan maisap inhaler kah? Inhaler. Nah itu rasa aja. Ada apa? Rasa. Ini nang batal tuh, nang memasukkan benda karungga terbuka. Memasukkan benda, ada bendanya, karungga terbuka. Amun biar bebenda tapi masuknya tuh kada di rungga terbuka, kada batal puasa. Nang kayak besuntik tuh kan ada bendanya tuh dimasuk obat, tapi benda masuk jalan mana? Jalan burit dicucuk, ada batal nih tuh. Ada batal besuntik tuh, kada batal puasa, ada batal. Karena masuknya obat itu kada di rungga terbuka. Beimpus, tapi impus pantat jalan mundong. Batal nih tuh. Jadi kalau nang ngerasa ada bendanya, ada batal. Orang salismaan deh. Ada inhaler apa? Inhaler juga ngarannya. Pek gitu kah? Oh. Ada batal nih tuh, ada batal. Cuma mun kau dihindari bang. Nah, ada rasa ada rasa anunya itu. Tapi kada bapak, ada batal men hidung cegaran lilihan tarus. Kemudian min tamamis shaum kaful jawarih amma yakrahuhullahu ta'ala. Nah itu nang perkara nang puasa, rukun puasa tadi niat, pertama niat, dan itu mesti dimalamakan niatnya. Nah nang kedua menahan diri daripada nang membatalkan, itu rukun puasa toh. Al-Fatihah. وزدنا فهمنا وعلمنا محمد رحمتك يا رحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم.